Aquí hay otro parroquiano que también vino a escuchar y que pudo saborear las verdades sin un yerro. Y ahora, igual que Martín Fierro, él también quiere opinar. En Punta de los Venados, de una sierra soberana, se alza la ciudad puntana de la provincia argentina, nombre que lo determina por su posición serrana. Dicen que es muy rica en minas, en oro, en plata y en fierros. Esos dichos no son yerros, su capital es sabido, que hay un tesoro escondido en el fondo de sus cerros. Pero aquí qué nos importa sus tesoros enterrados. Yo arengo a los despojados, donde la ocasión se cuadre, a los que en la tierra madre vegetan como entenados. Y el pobre gaucho puntano de inanición se acoquina. Es su provincia argentina en donde existe el enjambre de la epidemia del hambre por su condición mezquina. En San Luis muere de sed la gente menesterosa. Pasa una época azarosa que lo abate y lo extermina. Es un muerto que camina llevando a cuesta la fosa. Porque en toda la provincia el gobierno del Estado se ocupa más del ganado que del pan del gaucho pobre, que anda mendigando un cobre hambriento y desarropado. Que en vez de dar pan de harina, de blanco y rico cereal, le dan pan electoral, de taba, de naipe y caña, pan del vicio que es la entraña del gobierno comicial. Los que crucen la provincia, en cada estación del tren, habrán visto en el andén popular los pordioseros que imploran a los viajeros en procura de un sostén. Al mirar leguas y leguas que son de un solo estanciero, piensa para sí el viajero que vio de indios un enjambre, parias que arrastran el hambre, sin ropa, rancho ni apero. Y deduce que es más gringo el criollo de esta región que el gringo de migración que aborda nuestra ribera, que es hijo de otra bandera, que es patria de otra nación. Testaferros que hacen plata en donde ponen el pie. Estos no tienen por qué rendir protesta ninguna. Vienen para hacer fortuna y no profesión de fe. Todo el que obra como gringo, siendo criollo verdadero, es un gringo por entero, argentino adulterado, que procede en el Estado lo mismo que el extranjero. Pero la gente de Cuyo vive una sola batalla. Está que estalla y no estalla, entre el que cede y dispone, entre una mitad que impone y otra mitad que se calla. Es un campo de arrebato, y el que aprovecha el barullo entra como al rancho suyo y arrebata la maleta. Esa es la verdad concreta de las provincias de Cuyo. Forma el caudillo un partido, hace aparte su corral y el rebaño electoral a su norma se aquerencia, con la misma indiferencia que el novillo y el bagual. Pero igual es argentino y hombre de mucho pudor, ni se aprecia al servidor de la patria en que ha nacido. Se quiere hombre de partido que grite ¡viva el doctor! Yo le pregunto a los padres de la Argentina bandera si el que obra de tal manera no es un gringo más alzado que el que viene desahuciado de cualquier raza extranjera. Esos son los que corean el gran himno nacional y lucen en el ojal la insignia de la bandera. En la mano una azotera y en la cintura un puñal. Y nuevamente el matrero, como las cosas se dan, inspirado en el afán de hablar de las realidades, destapó ciertas verdades sobre Córdoba y San Juan.
La provincia de Córdoba, ciudad de los campanarios, entreabriendo los rosarios se extraiga un rayo de luz que en las sombras de la cruz ocultan los incensarios. En Zaira, pueblo que existe en el partido de Juárez, he visto en esos lugares de la ciudad doctoral, en la policía local, ignominias seculares. Todos sabemos que en Zaira existe la policía con una comisaría para el orden ciudadano, para imponerle al paisano compostura y armonía. Ninguno a la policía es capaz de hacerle un trenque. Como gobierna el rebenque, cualquier falla es un delito. Se hace marchar con el grito y el azote hasta el palenque. De sus funcionarios cuentan delitos extraordinarios. Han publicado en los diarios notas de maleficencia, de las muchas penitencias que aplican los comisarios. Y cuando un hombre de ley al paisano le echa garra, lo amenaza con la barra porque el sicario es testigo que la barra es un castigo que un negro suplicio narra. Les voy a hacer un detalle de la barra mencionada para que la paisanada sepa cómo obra la ley. Porque el hombre como el güey aguanta sin decir nada. En medio del calabozo está la barra mentada como un palenque plantada de 1,5 metros de altura, que quién sabe hasta qué hondura está en el suelo clavada. Al pie tiene 4 esposas que un eslabón las ayunta y más después otra yunta. Como al metro más arriba, siguiendo la alternativa, tiene otras 4 en la punta. Y de las fuertes manillas cada preso es sujetado, de las muñecas atado, queda mansito y enclenque, como queda en un palenque el chúcaro acogotado. Y los que tienen que estar en las manillas de abajo, en el suelo, sin atajo, quedan de espalda acostados para que queden tirados como el último estropajo. Los de arriba van parados sujetos de las manillas y los del medio en cuclilla, a veces arrodillados, y hacen de puros cansados torturas en figurillas. Y como solo lo sacan una sola vez por día, como una triste ironía, saben salir hechos sopas porque se hacen en las ropas toditas las porquerías. Pues más de una vez el preso siente ganas de evacuar y al cabo empieza a llamar para que lo saque afuera y el preso espera y espera y nadie lo va a sacar. Hace esfuerzos sobrehumanos hasta donde él es capaz, por él, por los otros más que tienen que soportarlo y sin poder evitarlo, obra sobre los demás. No se asombre de que en Zaira exista un castigo tal, porque un caso casi igual sucedió en Villa Madero, siendo un pueblito lindero de la ciudad federal. Allí lo cuelgan al preso de una argolla en la pared, desnudo, siempre de pie, y por no darle reposo, le echan agua al calabozo y el pobre llora de sed. Pero los jueces no oyen los gritos de la injusticia que comete la milicia con la miserable Grey al amparo de la ley y en nombre de la justicia. Y lo que sucede en Zaira pasa en la región fueguina. En cualquier provincia andina la policía obra igual y ocurre en la capital de la nación argentina, donde no existe la silla que disloca y que desgarra, obran el cepo, la barra y la goma del matón que azota haciendo de peón a cada preso que agarra. Las leyes no han conseguido salvarnos del presidiario, ni evitar que un comisario haga de un hombre su antojo, ni que el humano despojo produzca ese cruel salario. Pero el caso es que a la barra no va el hombre peleador, siempre va el trabajador cuando el sargento sospecha que ha vuelto de la cosecha con plata en el tirador. En cuando llegó un paisano con plata a la pulpería, seguro no pasa un día sin que lo sepa el sargento y por cualquier descontento duerma en la comisaría. Ellos le cuentan la plata y el prepotente mandón le aplica sin más cuestión la multa por desacato. De allí, después de un mal rato, sale sin un patacón. Eso no es de autoridad,
es más bien de una gavilla, que andan como hombres de orilla pisándole los talones a los miserables peones que regresan de la trilla. Porque en cuestiones de coima, coimean con el ratero, por la copa del pulpero, con la casa de alegría, y hasta forman correría en yunta con el cuatrero. Es que el criollo no se cree con el derecho de gente, y cuando en forma insolente pega al comisario un grito, sin tener ningún delito, calla como el delincuente. Este argentino no tiene respeto a su propio cuero. Él mismo reduce a cero todo el bien de su familia y carga con la vigilia del humilde jornalero. Pero cuida del patrón por un mísero jornal, más el cuero de un bagual, un simple vellón de lana, que toda su vida humana y el abrigo personal. Mientras vive el estanciero, igual que hacienda en interno, el criollo desde el invierno de su noche secular se desquita con votar para cambiar el gobierno. Y de caudillo en caudillo y de engaño hasta otro engaño, desde los tiempos de antaño en la tierra que él adora, el hombre argentino añora, mudo, igual que un rebaño. Cobija bajo su nombre nuestra provincia cuyana, gente humilde, campechana, nativa en la falda andina, que la bandera argentina la concibió como hermana. Hay quien conoce a San Juan solo por un rotativo, le dio el bosquejo expresivo de un gesto de la natura, verde mar de una llanura, de las viñas en cultivo. Se encantan con el saber que existe una carretera que envuelve la cordillera como el hilo a un carretel, y el nativo, suerte cruel, no tiene un techo siquiera, pues presume desde acá contemplando su belleza, hortícola fortaleza exuberante y donosa, y cree que el cuyano goza del caudal de su riqueza. Se admira a un albor serrano que entre picachos fulgura, pero al pie de la pintura de su cielo americano vegetó el huarpe cuyano en la más cruda amargura. Con una mano en la frente por la larga carretera, San Juan divisa y espera que alumbre en la falda andina el sol del alba argentina del cielo de su bandera. Añudo es que se lamente, pues nadie lo escuchará, porque su ay se perderá en un silencio de cerro, como el ladrido de un perro o el graznido de un chajá. San Juan no hace muchos años en tal pobreza vivía, que el huarpe se mantenía con mate y maíz sancochao, acharque de potro asao. El pan no lo conocía, porque el indio sanjuanino era peón de pocos reales. En los trabajos rurales se utilizó al campesino al precio bajo y mezquino de pocos pesos mensuales. Porque el nativo cuyano para el viñero colono vale menos que el abono y el orujo destilao. Es un pucho pisoteao o vasija en abandono. He visto en esas cosechas todo el hogar de un viñero en pata, mostrando el cuero, hasta sin ropa interior, gediendo a mugre y sudor y la roña del carguero. Allí toda la familia trabajan en un viñal por el mísero jornal de $1,50 por día. $1,50. ¡Qué ironía! La honradez del capital. Lleva a su hombre sobre sí de desdichas un enjambre, pues la miseria del hambre en los ranchos se propaga, y a la sombra de esa plaga forma el vicio su raigambre.
y los caudillos políticos echan mano a ese redil, gente empedernida y vil que tan solo siente apego en degradar en el juego y en ser borracho y servil. Alguno vaga inconsciente con una mueca macabra, borracho como una cabra, roja, turbia la pupila. No cabe entre él y el gorila más que el don de la palabra, pues la miseria económica en la gran noche social abre el camino del mal en la familia cuyana para la miseria humana y la miseria moral. Argentinos los que matan la altivez del primitivo, de donde el hombre nativo del indeleble malón perdió el gesto cimarrón y añora como el cautivo. En vez de dignificar su gesto irascible y bravo, convirtieron en esclavo lo más libre de la grey, haciendo del tigre un güey a fuerza de lonja y clavo. La patria solo ha domado del huarpe la rebeldía. Hoy, bajo la tiranía y a través de las distancias, vive el indio en la ignorancia de la vieja toldería. Porque en vez de una cartilla el bárbaro ha deletreado en un naipe recortado que le preparó el caudillo, y cuando sacó el cuchillo marchó preso a Marquesado. Pues donde falta la escuela y un maestro humanitario, aparece el comisario, abren la comisaría y en cuando el indio porfía, lo espera el negro calvario. Si esto es obra de argentino, la historia argentina miente. Argentina es la simiente de elevación y bonanza, canto de albricias que avanza, libre como el sol naciente. Es obra de gringo criollo, cosmopolita argentino, de nativo sanjuanino y gringo de sentimiento. Es un encarnecimiento a nuestro pampa genuino. La vez que la visité en su argentina región, pesaba como baldón la intervención federal, el gobierno nacional convertido en un malón. Y esgrimiendo como fusta nuestra argentina bandera, fue mordaza y azotera en la provincia agredida como una nación vencida por una raza extranjera. Con la ley bajo del brazo y el látigo en una mano, vejó el poder soberano desde el primer gobernante hasta el último habitante del libre pueblo cuyano. San Juan purgaba un delito y soportaba el castigo, sin voz, sin voto ni abrigo, sobre de su libre tierra, como un vencido en la guerra al yugo de un enemigo. La Constitución del país le da derecho al paisano de elegirse soberano, pastor de toda la grey, pero no le da la ley el derecho de tirano. Pero en todas las regiones de los caminos cuyanos cruzan los gringos profanos de la justicia argentina, armados a carabina, patrulla de milicianos. Ante un profundo silencio en la rueda general, otro cantó al litoral sobre la vida inhumana de la zafra tucumana y la misma forestal. Soy otro más don Matrero, que a esta rueda galana le haré vibrar la campana de su modo de pensar, porque le quiero cantar a la zafra tucumana. Tienen todas las provincias un estilo general, una plaza principal, un jardín, un monumento, la iglesia, el banco, un convento y casa municipal. Después todo es uniforme, un
una vida general, la costumbre, la moral, la instrucción y los prejuicios, las calles, los edificios, en todo el país es igual. Casi todas las ciudades tienen la misma estructura. El que ve la arquitectura de una ciudad provincial ve la vieja capital levantada en miniatura, el jardín tan vigoroso de la tierra tucumana, selva virgen soberana de una fuente natural, porque su era original la ignora la mente humana. Tucumán es la provincia de valores positivos, son sus campos productivos, fecundados a granel, exuberante tropel de riquísimos cultivos. Allí donde se juró la libertad de una raza, y está la histórica casa que nos dio nombre argentino, sobre el nativo genuino pesa una roja amenaza. Pero la industria mejor, a la cual se especializa, la que la caracteriza por el caudal de moliendas, son las zafras estupendas que su tierra fecundiza. Tucumán, la tierra dulce, la provincia azucarera, la rica veta cañera, fruto rico, y sin embargo saborea el pan amargo la familia jornalera. Porque en el jirón de patria de mi provincia argentina subyuga, explota y domina el capital extranjero al calchaquí verdadero, hijo de raza genuina. En los tiempos de cosecha, a las zafras tucumanas descienden las caravanas de míseros jornaleros de los distritos linderos y las regiones lejanas. Baja el pobre calchaquí, natural como los cardos de los campesinos pardos, color de la tierra greda, que la patria deshereda como si fueran bastardos. Porque los ingenios tienen mercaderes de rebaños que con promesas y engaños los arrean como haciendas a las nuevas encomiendas, redil de todos los años. Y va la indiada a un ingenio cobardemente engañada. La llevan como boyada de Salta, Jujuy, del Chaco, al indio toba, al mataco, raza 1000 veces vejada. Porque el esclavo cañero soporta cualquier desmán y solo vale su afán, gritos, agua sucia y sol, 2 o 3 tragos de alcohol, un poco de carne y pan. Y después de la cosecha el indio esclavo se va, ni un cobre trajo de allá, pero después del mal trago, al volver para su pago, ni pilcha lleva de acá. Esa es la historia del pobre después del trabajo rudo, sin plata, casi desnudo, y a lo largo de un camino vuelve el esclavo argentino silencioso como un mudo. ¿Acaso el gobierno ignora la esclavitud del paisano, que desde la tierra al llano es vejado impunemente? Pero él se calla, consciente, siendo el poder soberano. Aquí cualquier compañía compra un campo donde quiera y gobierna a su manera todo el retazo cercado. Y al gobierno del Estado le ponen una tranquera. Y se sienten inviolables dentro del retazo interno, con un poder tan superno que lo impone el capital, y el gobierno nacional no puede imponer gobierno. Ellos tienen jueces propios, con leyes y policía, y la misma compañía suplanta el patrio dinero por un vale que al pulpero le sirve de garantía. ¿Para qué sirve el gobierno si a nadie puede salvar, ni tampoco aminorar esa discordancia interna? ¿Por qué dicen que gobierna si no pueden gobernar?
Así anda el originario como un paria peregrino. Bajo el crudo desatino cruza los campos errantes, esclavo del emigrante y el despotismo argentino. El gaucho en su misma patria, yo no sé por qué delito, vive igual que el proscrito para el olvido del suelo. Es grito de desconsuelo, perdido en el infinito. El más gringo de la tierra es el pobre jornalero que anda como forastero orillando el alambrado. El nativo en el estado es el primer extranjero. Cada provincia sostiene una vida indiferente, embrutecida, indolente, absorbida por el vicio. Vegetan en el desquicio moral y materialmente. Porque el juego y el alcohol los corrompe y los profana y forma la caravana de miseria general, de la miseria moral y de la miseria humana, llevando a cuesta la carga de tanta tara moral que el caudillismo rural ha engendrado en el criollismo, porque es el politiquismo la siembra de todo mal. Se ha encargado el caudillismo de someterlo y domarlo, de enviciarlo y atrofiarlo, reducirlo a servidumbre. Y a raíz de esa mansedumbre hoy pueden esclavizarlo. Abusan de la ignorancia y la humildad del paisano. Por eso el hijo del llano, raza generosa y buena, es como una prenda ajena que cualquiera le echa mano, porque no tiene carácter ni voluntad positiva, sin ninguna iniciativa, como un espíritu yerto. Los políticos han muerto toda la savia nativa. Y podrán ser argentinos los que obran de esa manera, los que hacen una bajera del sentimiento nativo y un siervo del primitivo, siendo de él la patria entera. Porque un indio cuesta menos que el poste de un alambrado. El indio muere tirado y se pudre en el desierto, y nada saben del muerto los patrones del Estado. En las grandes compañías todo es medido y pesado, estrictamente tasado, el producto y la fortuna. Y el indio es igual que el puma, nace y muere en el bañado. Le dan un plantel de ovejas para que cuide un puestero, y cuando hace el estanciero el recuento de lo activo, por lo que falta de vivo, tienen que entregar el cuero. Porque un inventario humano a la patria no hizo jamás, del indio que en plena paz lo llevan a los yerbales, o el que va a los quebrachales y no vuelve nunca más. La patria no le averigua ni al patrón ni al obrajero a dónde va el indio hachero que en el obraje sucumbe. A la patria no le incumbe ni la existencia ni el cuero. Un relato quiero hacer de los bosques argentinos, a los que por los caminos descienden los provincianos, santiagueños, tucumanos, jujeños y correntinos, confiados en anticipos que le ofrecen los negreros, los centenares de hacheros, con las ansias de hacer plata, todos firman la contrata al gusto de los renteros. Al margen de los ingenios, pago por la misma empresa, vive este perro de presa que bajo el sol argentino persigue por el camino los pasos de la pobreza. El contratista es un ser inconsciente y despiadado que engaña al más desgraciado sin piedad a su manera, como haciendo la tarea del obrero más honrado. Y casi siempre resulta ser un gringo fugitivo que fue en su país nativo pirata y contrabandista, y aquí un señor contratista del poblador primitivo. 2 o 3 veces por año salen a pegar malones, visitan las poblaciones de las provincias del norte y arrean nativos al corte por muy pocos patacones. Como los ingenios fijan el jornal de producción, por cada trabajador que enganchan por poco sueldo, percibe un sobresueldo
el mezquino tasador. Sabedor de la miseria que pesa en esas regiones, el contratista de peones recorre las tolderías en ranchos y pulperías y los últimos fogones. Buscan a pobres nativos porque es fácil engañarlos y sin esfuerzos tasarlos con los más baratos precios y despóticos desprecios del trabajo de embriagarlos. Como siempre les entregan un dinero adelantado, el chinaje entusiasmado se emborracha sin medida y el día de la partida se va al ingenio empeñado. Porque en la caña y el juego se gastan toda la plata, hasta se quedan en pata, sin la prenda más precisa, ni el poncho, ni la camisa, ni un triste par de alpargatas. Guay del que burlar quisiera el contrato que firmó. Al que así se le ocurrió, peligró en la tentativa y en la huella panza arriba mostrando el cebo quedó. A más de la policía que también saca tajada, en la primer gambeteada que le haga un indio al contrato, lo acosan de desacato y le cuesta una cepillada. Como en la rejunta de indios van un tanto por cabeza, le hacen cumplir de una pieza las formas del adelanto, sin que les cause quebranto de la indiada a la pobreza. Y remiten contingentes de todas las poblaciones, por distintas direcciones emprenden la marcha larga, sobre vagones de carga, en mulas y mancarrones. El nativo y pobre paria, errabundo, desmadrado, que nunca fue acariciado por la patria en sus rescoldos, hay tribus bajo los toldos que jamás los han censado y que aún viven las costumbres de tiempos ultra lejanos, y de sus seres humanos la patria no se acordó y a ninguno le dio ni el nombre de ciudadanos. Muchos de estos infelices, aunque a ustedes les asombre, llegan desde niño a hombre, envueltos en la distancia, bajo la negra ignorancia de no saber ni su nombre. ¿Cuántos llegan a un ingenio y al traspasar su dintel los sorprende el gesto cruel del pinche que los apunta y los nombres le pregunta vociferándole y él? A muchos para ahorrar tiempo los bautizó el encargado. Desde hoy sos Wenceslao, vos Faustino, este Vicente, y el pobre escucha inocente el bautismo del malvado. Ese nombre que de apodo en el ingenio le han dado, algunos lo han apropiado, pues les era indiferente de que hoy se llame Vicente y mañana Wenceslao. Porque para ellos no existe otro civil nacional, ni más archivo legal como no sea la plana de la zafra tucumana o el libro de algún yerbal. Hubo muchos que nacieron y han llegado a ser ancianos, ignorados por cristianos, negados como argentinos, de tiempos precolombinos y siguen siendo orejanos. Además de la tragedia del sable que lo venció, del fusil que lo mató y el rebencazo sufrido, lo mató el oscuro olvido, despacio negándolo. Por sobre del Paraná una mañana argentina aturdía la bocina de un añoso vaporcito que avanzaba despacito entreabriendo la neblina. Traía de aguas arriba la corriente secular, empujando en su pasar arbustos, hojas, astillas,
que arrastra de las orillas y las confunde en el mar. El vaporcito avanzaba acariciando el paisaje, la selva muda y salvaje en la parte más angosta rozaba desde la costa al barco con su ramaje. Viajaba la embarcación llevando su carga humana, miserable caravana de infelices contratados que iban como confinados a la selva americana. La selva es toda belleza vista desde su exterior. Parece un canto de amor, todo un paraíso terreno, pero ahí existe en el seno de cada planta un dolor. Nos da la impresión el bosque de un mar en plena pujanza, oleada que se abalanza en alocado albedrío, de la garganta del río hasta la azul lontananza. Mirada desde la costa, describe mil maravillas, flores blancas, amarillas, violetas, azules, rojas. Es un panorama de hojas, igual que un mar sin orillas. Lianas, tacuaras, jazmines, enredaderas copiosas, guayabos, plantas frondosas como anchas blondas tendidas, en un mar de bellas vidas cubiertos de mariposas. Mas cuando el hombre penetra a la intrincada espesura, siente la vida insegura en cada paso que da. En la selva siempre está expuesto a alguna aventura. Presiente el hombre un peligro que lo espera en el trayecto, en el ponzoñoso insecto que en cada grieta hallará y en el crudo yarará que muerde con gran secreto. La selva tiene murmullos, del bosque surgen silbidos, gritos, quiebros, alaridos, ayes de gajos que crujen, de fieras que aúllan y rugen entre estridentes graznidos. Y el hombre contempla y piensa en la infinita estructura, la tierra, el mar, la espesura, a través del hemisferio, y se pierde en el misterio del alma de la natura. Arriba de Candelaria, por el Alto Paraná, el bosque frondoso está que mil misterios envuelve, donde quién sabe si vuelve el que a los obrajes va. Ni bien el rebaño humano llega a la administración, tiene por obligación en la misma compañía que hacer la proveeduría del vicio y la mantención. Por el desembolso que hace en las cosas que ha comprado, el dinero adelantado queda en la repartición, y desde ese instante el peón en la compañía empeñado. Las internas policías de la empresa quebrachera a la gente forastera con presteza la registra y de ese modo administra una precaución severa. Todas las armas de fuego se las quita el policía. Con eso la compañía sabe de que la peonada entra al bosque desarmada y es toda una garantía. Por eso es que los capangas, sabiendo los desarmados, entran al bosque confiados y hacen lo que quieren de ellos. Y todos los atropellos son por el mundo ignorados. La tarea es a destajo, dentro del orden vigente. La empresa sorda, indolente. Allí no hay tregua ni fiestas. No se soportan protestas, enfermedad o accidente. Se exige trabajo limpio, los rollizos recortados, los tallos descortezados, abrir picada en los montes y obligan a hacer desmontes hasta los troncos cortados. Hay que achar viejos gigantes, tumbar patriarcas fortachos, timbos, urunday, quebrachos, ñandubay y guayabíes, laureles, petiribíes y majestuosos lapachos. Antes de llegar al árbol hay que cortar la maleza que enredan la fortaleza de la planta secular y la que parece estar defendiendo la corteza. Alrededor de los troncos hay víboras a granel, serpientes de cascabel que al crujir de las astillas agitan las campanillas y surgen vertiendo hiel,
Ni bien alumbra la aurora, está obrando el leñador. Cada vez que con ardor saca del tronco una astilla, desciende por su mejilla una gota de sudor. Hay que achar y siempre achar, como loco, exasperado, porque como está empeñado por el primer adelanto, se halla el hombre por lo tanto como milico enganchado. Cuando interrumpe el trabajo por un resuello el hachero, le cae como un aguacero moscas, tábanos, mosquitos, que son como puñalitos que le hacen trizas el cuero. Olvidados como perros, duermen allí en el paraje y alrededor del obraje hacen con hojas y ramas los leñadores sus camas entre la selva salvaje. Cuando se tumba a dormir sobre las sucias yacijas, le salen de las rendijas para buscar sus manducas mosquitos, piques, vinchucas y un millar de sabandijas. Guay de quien frente al despojo reclame el trabajo suyo, es desafiar el orgullo y el derecho del patrón. En los obrajes, el peón vale lo mismo que un yuyo, porque entonces aparece el cuidaespaldas, el matón, instrumento del patrón puesto por la misma empresa, que son los perros de presa para perseguir al peón. Estos hacen acallar al que exige una razón. Reclamar es rebelión. Muchos, por solo unos pesos, están blanqueando los huesos en el fondo de un zanjón. Siguen tumbando quebrachos y cedros el año entero. Y cuando rinde el hachero cuentas a la compañía, está peor que el primer día, sin plata y mostrando el cuero. Como ahí responde el Winchester, cualquier objeción es mala. No hay de la justicia en ala delito que los asombre, porque la vida de un hombre no vale más que una bala. La muerte va en un revólver siempre tras del leñador. La trae el ejecutor al cinto, en la cartuchera, porque lo espía y lo espera una bala en cada error. Evadirse fue imposible, y el que lo creyó capaz no lo repitió jamás. Él siempre fue sorprendido y lo dejaron tendido de ejemplo por los demás. Muchos hay que al Paraná en balsas improvisadas fueron por las correntadas para huir de los obrajes y morían en los oleajes, en luchas desesperadas. Los que escapaban a pie, desconociendo el paraje, si llegaban a otro obraje, ahí nomás los detenían, por ver de dónde venían y el motivo de ese viaje. Y al saber de dónde vienen, son enseguida entregados. Vuelven al redil atados los humildes nazarenos, como novillos ajenos que saltan los alambrados. Y el país tiene un congreso con un gobierno argentino para regir su destino con probidad positiva, y la raza primitiva soporta el gran desatino. Lo grave es que esto sucede con todos los argentinos, con los gauchos correntinos, con los gauchos tucumanos, con los gauchos entrerrianos y gauchos santafesinos. Voy a hacer en forma gráfica, con detalles verdaderos, el trance de dos hacheros que sufrieron tantos males en los rudos quebrachales huyendo de los negreros. Como eran vigiladas las costas y las salidas, no se lograban huidas por donde están los obrajes. Solo en las selvas salvajes podrían salvar sus vidas. Envolviéndose unas bolsas en las piernas y en los brazos y previniendo 1000 casos, llevaron como equipaje la herramienta del obraje y sustentos muy escasos. Pensaron cruzar la selva por el monstruo impenetrable. Siendo el bosque intransitable,
iban casi convencidos que no serían perseguidos en la fuga formidable. Para salir del desmonte, con gran precaución y celo, entraron a un arroyuelo en la primera jornada para no dejar pisada ni ningún rastro en el suelo. Iban abriendo camino rama a rama, gajo a gajo, hachando y hundiendo el tajo con profunda voluntad, confiando la libertad en las hachas de trabajo. Cruzaban sobre los árboles igual que gato montés, para encontrar a la vez, al llegar al otro lado, que otro zarzo enmarañado se levantaba a los pies, curvándose como alambres de hinojos más de una vez, arrastrándose después por cualquier boquete estrecho y a veces por todo un trecho, caminando en 4 pies. En las hojas de las copas de las más altas palmeras, de una ingeniosa manera, cada cual hacía su nido para dormir defendido del zarpazo de una fiera, esperando que una víbora los muerda en una maleza o le vuelque su fiereza un insecto en cada ralo. Parece que todo es malo sobre la naturaleza. Llevaban en esa encuesta de treparse como gatos y de arrastrarse de a ratos sobre los cuerpos desnudos de los gajos puntiagudos, muestra de 100 garabatos. Seguían un largo trecho y volvían por lo andado, costeando el enmarañado para proseguir el rumbo y hallar después otro tumbo en otro punto intricado. En el jugo de las pencas iban saciando la sed, también sustentándose con miel y fruta salvaje, comiendo como potaje los granos del irupé. Cuando el bosque enardeció, a través de tanto escollo, encontraron un arroyo que al margen de las orillas surgían 1000 maravillas de las flores en pimpollos, exuberantes paisajes y vegetaciones raras, de hojas de pencas y varas que en la silvestre llanura circundaban su frescura entre un bosque de tacuaras. Los loros ensordecían con sus grotescos embullos, dulces y tiernos arrullos de alondras y de palomas, de los prados y las lomas, desprendían en murmullos. Siguieron costeando el cauce, siempre con gesto viril y la esperanza febril que en la parte más angosta ganen nadando la costa de las tierras del Brasil. Al dirigir la mirada a la lejana espesura, veían una sombra oscura en una comba del suelo, como una nube en el cielo que se pierde en la natura. De un brazo del Iguazú vadearon con gestos machos, huyendo los 2 muchachos por los crueles desatinos de los gringos argentinos del yugo de los quebrachos. Buscando la libertad, el anhelo más querido, siguen el rumbo emprendido sin saber a dónde irán, abriendo las zarzas van a un rumbo desconocido. Con la visión de 2 águilas en un agitado vuelo, acariciando el anhelo de la libertad, hacen galas, pareciendo que las alas buscan su nido en el cielo. Nadie sabe dónde fueron, si estarán muertos o vivos. La fuga de los cautivos es una página trunca. No sé si se sabrá nunca el fin de estos fugitivos. Libertad, novia adorada, el paria en tu busca va. Llega al dintel y no está, sigue de nuevo el camino y siempre va el peregrino soñando que la hallará. Abriendo en pleno los brazos, tras de su dulce esperanza, a grandes pasos avanza hasta que cae de hinojos y no la encuentran sus ojos, ni su palabra le alcanza. Con una albricias en los labios, muere besando su amor, sin nadie a su alrededor, y en él olvidó su nombre, porque en la vida del hombre tan solo triunfa el dolor. Mientras de la selva brindan las aves una alabanza, el libre arroyuelo avanza en murmullo cristalino por un paisaje argentino bajo la azul lontananza. Piensa que la libertad existe y no sabe dónde, la llama y no le responde, y la libertad lo espera, y el hombre
busca por fuera lo que en su existencia esconde. Y nuevamente el matrero, con su clara reflexión, aprovechó la ocasión de seguir con sus criterios y narró ciertos misterios, y entre ellos la corrupción. Argentinos que ayer mismo los vi sin un patacón, en las estancias de peón, en la esquila y en la siega. Hoy son barajas que juega en carpetas de 1 millón. Criollos que han nacido aquí como el abrojo y el pasto, que sirven para hacer gasto y pegar el manotón, para sacar del montón cuando está rico el abasto. Es que hicieron con la patria soberanos negociaciones, en rentas y concesiones a media con el Estado, pues con el trabajo honrado nadie ha de ganar millones. Yo sé de quién llegó a pobre a intendente o diputado, y cuando hubo terminado el tiempo de funcionario, bajó siendo millonario y un honorable hacendado. Comparando al extranjero que en la patria con vigor vuelca en gotas de sudor la voluntad, la fatiga, sobre la dorada espiga por la industria y la labor. Con el gringo del país, de lengua, bombo y platillo, patriotero del caudillo, que se apropia de la siembra, que acapara la resiembra, sin más patrias que el bolsillo. Y se trepan al gobierno prendidos a garra y diente, y nos roba el intendente, nos despoja el senador, nos lucra el gobernador, nos malversa el presidente. Hay en la historia política personajes de renombre, pero que con sus hechos de hombre disminuyen sus figuras y surgen obras oscuras sobre el polvo de sus nombres. Es la moral del político lo mismo que los pantanos, con basura de los llanos y barro de las pendientes, que reempujan la corriente desde los puntos lejanos. Lo mismo baja la gente por la correntada a pique, y por más que el paso achique o que trate de orillar, nadie consigue pasar sin que el barro lo salpique. Toda la noche social desciende al resumidero. El atrevido cuatrero, las mujeres del camino, el criminal, el cretino, el jugador y el pulpero. Y como tiene la vida asuntos tan complicados, entran los hombres honrados envueltos en las armadas por las miserias privadas y los intereses creados. Unos muerden y se van, otros se quedan del todo. Los muchos por acomodo, los otros por accidente. Al final toda la gente se empapa en el mismo lodo. ¿No han visto cómo la isoca absorbe desde la raíz al trigo, al lino y al maíz y a las demás sementeras, causando de esas maneras la ruina de todo un país? Y más tarde se transforman los insectos destructores con exquisitos primores en pintadas mariposas y ornan sus alas preciosas la natura de colores. La persona del político es la isoca de la raza, es el yugo, la mordaza, la discordia de la tierra. Provoca y hace la guerra y el mundo se despedaza. Y cuando a su pobre ser lo devoren los gusanos, los argentinos profanos, los gringos del sentimiento, le erigen un monumento al traidor de los paisanos. Más dañina que la isoca que arrasa la agricultura, más mala que la tucura que tala y que descogolla, es la política criolla para la humana cultura. Muchos suplicando al cielo ven su Dios en el dintel. Le piden justicia a él y lo que su creencia yerra. Vuelven buscando en la tierra la misteriosa Babel. Parece ser que al buscarlo el que distante se fuera, que se desapareciera, que fuera más intangible, cada vez más invisible, hasta que ya no existiera. Y cuando el pobre creyente se pierde en la noche oscura, llega al pie del señor cura buscando su intermediario,
la súplica del Calvario la haga llegar a la altura. El que delega su yo de creencia o libertad, por más buena voluntad que tenga quien se delega, es como el Creador, no llega al pie de la majestad. Pero como Dios no está en un plano superior, añudo es que el mediador busca en el cielo su nombre. Podría estar dentro del hombre, vivo en su fuero interior. Por eso entre Dios y el hombre hay una distancia atroz, porque lo dirige en pos del infinito al creyente, la mentira inteligente de los ministros de Dios. Pues la misma inteligencia que nos produce el saber nos hace sentir y creer y nos invita a la duda. Nos grita una lengua muda del fondo de cada ser. Si Dios está en la bondad y el diablo en el mal cristiano, cada vez que el ser humano hace una obra de pureza, está en su naturaleza más cerca del soberano. Las leyes visten al hombre con traje de autoridad, para que con equidad ponga en todos armonía, y lo usa la policía para la inmoralidad. Cuando cambian comisario en una localidad, pone a la inhonestidad en pleno desasosiego, a los patrones del juego y casas de obscenidad. Porque temen de que al pueblo llegue un comisario honrado y sofrene al enviciado que del alma hace una alfombra aprovechando la sombra de la noche del Estado. Pero ningún comisario obra como policía. En toda esa jerarquía hay una uniformidad que hace de la autoridad mostrador de romería. Solo es un comisario un empleado electoral, todo un incondicionado del doctor y el intendente, cargo que se halla pendiente del caudillismo local. Puede un matón bien tranquilo matar al mejor del pago. Si es del caudillo el halago, el comisario consiente, y no hay cuidado que intente hacer el mejor amago. Pero a cambio de silencio y de consentirlo todo, también busca su acomodo con los que en el vicio bregan, esquilando a los que juegan y a las mujeres del lodo. Como el comisario mismo explota a la corrupción, nadie toma posición y abre las puertas del vicio, sino paga como oficio la cuota de protección. Pues nadie abre un garito sin que antes pague al contado y les cobra adelantado sin admitir un pretexto, como si fuera un impuesto que le impusiera el Estado. Sacan coimas del comercio para surtir el abasto, contribuyen para el gasto con una suma por mes, con 5, con 2, con 10 y otros con avena y pasto. Como han hecho una costumbre la voluntaria pensión, hoy es una obligación, nadie se niega a la usura. Solamente el señor cura no entra en la donación, porque cobran por el vicio como el peón cobra el salario. Lucran con el carcelario, coimean al jugador, porque no hay coimero peor que el coimero comisario. Por eso cualquier timbero es un hombre autorizado. Hemos visto en el juzgado, frente al código vigente, a un terrible delincuente defendiendo al más honrado. Cuando entran los patacones cede el juez más retobado. Hay muchos que se han salvado después de un breve sumario, si no lo hace el comisario antes que llegue al juzgado. En los pueblos de campaña las mujeres de alquiler se encuentran en el deber de ser prendas de caudillo y el capricho del más pillo pesa sobre la mujer. Cuando llega una orejana al rebaño de impudor, la acorrala el inspector lo mismo que el comisario o algún matón temerario que la oficia de pastor. Que investigue la justicia las casas de obscenidad. Verá que no es novedad que a las mujeres más bellas siempre los pastores de ellas son hombres de autoridad. Las que quedan prisioneras por orden del victimario lo hacen depositario al dueño del cautiverio, delito que no es misterio para ningún comisario. Para esos mandrias no vale una mujer 2 pitadas. La dejan depositada por lo que les da el rentero
como quien le da al pulpero unas riendas empeñadas. Y en el burdel del sicario, como ironía sangrienta, toma a la mujer a cuenta y la tiene en su poder hasta que con su alquiler de la suma se descuenta. Mal haya la suerte perra de la que llegara a caer ella, la pobre mujer, la moza de nuestros ranchos, cuando graznan los caranchos de la carne del placer. Mercaderes que se burlan del sentimiento de amor, mocitas como una flor, ruedan al mar de inmundicias, unas ceden con caricias y otras entran por rigor. Y a la vez que le han quitado la presa a algún fierrabras, la víctima no hizo más que cambiar de victimario, en hembra del comisario o del señor juez de paz. Como el que vive con ella tiene siempre el pan ganado, el hombre degenerado busca a la mujer del lodo, porque ella produce todo y él pasa la vida echado. En el hombre policía, la misma inconsciencia vi. Descubren un Potosí en la oveja descarriada y no les cuesta más nada que hacerlas decir que sí. El periodismo lo sabe, pero como es conchavado, como peón está obligado a elevar a su patrón al rubio pardo malón transformado en hombre honrado. Porque el hombre periodista se conchava como peón, encara su profesión lo mismo que el jornalero, pluma que cualquier rentero la molda a su condición. Se alquila para mentir y porque le pagan, miente, intriga, acusa, desmiente por el miserable pan. Comulga con el patán y ayuda al más delincuente. Obra como el peón de mano que por su triste mendrugo fabrica el arma y el yugo, la cárcel como el grillete, y por el mismo zoquete es delincuente y verdugo. El esclavo periodismo es un cerebro castrado, como el cóndor enjaulado con las alas hecha nudo. Un país que vegeta mudo, el idioma amordazado. Y son en la vida diaria el índice popular. Enseña a urdir, a ordear, engendra el mal patriotismo, a no entenderse uno mismo, a rumiar y vegetar. Entre el que acusa y defiende, enmarañan la opinión y en la oscura confusión de los pasquines parleros, los políticos logreros aprovechan la ocasión. El periodismo insurrecto le preocupa al capital, porque en la vida social es como la mosca brava que como chuza se clava inquietando al animal. Más le conviene al gobierno un terremoto endiablado, un invierno todo helado que haga estragos, un ciclón, de que exista entre el montón la pluma de un sublevado. Sobre la pluma de fibra puso la garra el poder y a los pies de su saber abre las puertas el hambre y carga con el enjambre hasta morir o ceder. Cuando tuviera que ser del numen la quinta esencia, sumo de la inteligencia que orienta por el camino al perdido peregrino a través de la existencia, un sendero de bonanza, de una cultura ejemplar, por donde el mundo en su andar purifique su desvío, cual se purifica el río en el corazón del mar. Canto de amor palpitante bajo el azul firmamento, desborde del pensamiento galopando a la distancia como un caudal de fragancia a la vanguardia del viento. Como si ese espacio azul fuera la enorme campana que nos diera soberana por el badajo del sol, campanadas de arrebol sobre la negrura humana. Lo mismo que el sembrador que arroja con fe sencilla, apuñado la semilla, sabiendo que el campo es malo, como siembra de regalo, nada espera de la trilla. La sociedad se sostiene como en un tembladeral. Visto en lo superficial, parece firme y lozano, pero el fondo es el pantano de la gran noche social.
Deje que besen mis labios las auroras purpurinas, que bañe el sol las colinas y en el tranquilo arroyuelo refleje el azul del cielo en sus aguas cristalinas. Dejen que aspire el perfume de la frondosa pradera, que la bella primavera da vista de 1000 colores, como si con esas flores un beso de amor nos diera. Déjenme ver los horneros como en el sauce llorón hace de paja y terrón sus casitas amorosas. Las aves son más dichosas que los seres con razón. Dejen que oiga la natura vibrar como el instrumento, que los rugidos del viento trinen como el encordado, como si fuera inspirado por el mismo firmamento. Dejen que oiga de las aves, de sus trinos la dulzura, ya que la madre natura nos brindó tanto tesoro, cantos más finos que el oro y en sus plumas hermosuras. Cuando el sol ya con su brillo disipaba la alborada, abandonó la enramada, montó el matrero el Picasso, llevando el gentil abrazo de toda la paisanada. Después vieron en la loma, con la elegancia nativa, la silueta sugestiva del hombre libre del llano, el payador soberano de la raza primitiva. Iba al tranco del Picasso, que le llamaba pampero, el amerindio altanero con la guitarra en la espalda, la vincha como guirnalda y echado atrás el sombrero. Bajó el jinete la loma, tapó al Picasso primero. Poco después del matrero su silueta se perdía. Luego solo se veía la copa de su sombrero. Meditando se alejaba a lo largo del camino, del tiempo precolombino y su época pasada, en su libertad sagrada y en su dolor de argentino. A la orilla de una guada, el Picasso sujetó y la cincha le aflojó para que bebiera el flete. Volvió a cincharlo el jinete y al galope se alejó. Musitando prosiguió al trote por un eriazo. Tierra libre, mi regazo, de mi estirpe, la que ya cerrando su broche va como el sol en el ocaso. Porque la madre natura le ha puesto a cada mortal la fuente de su caudal sin distinciones de pelo, y en las tetas de su suelo nos sustenta por igual. Yo que voy para esa noche llevando el ocaso de ella, no quiero dejar mi huella como en la noche callada. No deja estelas marcadas la luz fugaz de una estrella. Que ruede el último pampa del misterio en el capuz, sin las huellas de su cruz, como cuando en la laguna pasa brillando la luna sin dejar rastros de luz. Te sencillaré mi flete porque lo siento extranjero. El habitante primero cruzó el terruño de a pie. Yo a las pampas volveré como el primitivo, en cuero. El tala crece y se cubre con su mismo vegetal y se abriga el animal con su pluma y con su pelo y cada yuyo del suelo con su forma natural. En la tierra, bajo el sol, nace y vive cada ser sin más misión de deber que el que le exige la cría, ni más dura tiranía que el buscarse de comer. Solo el hombre es miserable y siente la vida cruel y se amarga con la hiel de su propia desventura mientras brinda la natura cantos de amor y de miel. Quiero volver al origen del nativo poblador como mi progenitor, cruzar la pampa desnudo bajo el invierno más crudo y el verano abrasador. Y entre su soliloquio puso su caballo al paso y acariciando al Picasso lo conversó como amigo, por compañero y testigo, entre cielo y campo raso. Mi flete, aquí me separo para siempre en este día, porque por mi compañía hasta aquí fuiste mi esclavo y yo quiero verte bravo, libre en la pampa mía. Mientras esto le decía,
se apeó en un albardón y le desató el cinchón bajándole el sobrepuesto, y a la cincha como resto le desanudó el corrión. Así fue prolijamente, quitándole con esmero a todo su viejo apero, cabresto, bozal y rienda, y sobre todas las prendas puso el aludo sombrero. Y cuando al flete querido del todo lo desvistió, en la zanca lo palmeó diciéndole que se fuera, y como si lo entendiera, el Picasso relinchó. A la vez se desprendió de la espalda el instrumento, con profundo sentimiento lo puso sobre el recado, gimiendo el dulce encordado al suave soplo del viento. Gracias, noble lira mía, la que por tu diapasón canté, divulgué en tu son la protesta de una raza que soportó sin coraza 5 siglos de baldón. Te dejaré boca arriba, así te besa el pampero. Tal vez le sirvas de alero a algún chingolo perdido, y a tu diapasón dormido lo despertará un jilguero. Quedó de pie contemplando la indefinible llanura, el misterio de la altura, la infinita lejanía, que haciendo comba se hundía en la intangible lejura. De pronto cruzó los brazos con un gesto tremebundo, avanzó meditamundo contemplando el amerindio, el atardecer del indio, a la plena luz del mundo. Haciendo reminiscencia de su vida de orejano, él se sintió soberano sin ver más que cielo y tierra, y a lo lejos una sierra haciendo comba en un llano. Reconcentrado en su gesto de malón y de matrero, siguió bajando un sendero que a poco andar quedó trunco, entre greda, pasto y junco y la costa de un estero. Era tal su arrobamiento que aún nada se parecía. Cabizbajo no sentía que pisaba un tembladero, y en ese trance el llanero sin dar un tranco se hundía. Creyó el hombre dar un paso y se le hundió todo el pie. Insistió sin sentir que le cubría las canillas. Pujó y hasta las rodillas en otro empuje se fue. Mirando el sol fijamente, el matrero se iba hundiendo. La muerte seguía subiendo y le cubrió la cintura. Frente a toda la natura su talla se fue perdiendo. La muerte lo fue cercando, le llegó al pecho deprisa, besó su frente la brisa, alzó los brazos en pleno, se mostró al cielo sereno y la esperó con sonrisa. La muerte le sube al cuello, lo envuelve como gorilla, le tapa la carretilla, el indio tranquilo baja y por sobre su mortaja vuela una mariposilla. De pronto cierra la boca, el barro le tapa un grito, con la bondad de un niñito toda la grandeza mira, mientras que la tierra gira bajo el sol del infinito. Desaparece la frente, se ven las puntas del pelo, bajan señalando al cielo los dedos como palitos, surgen varios gorgoritos y así lo ha tragado el suelo. Algún día, tal vez nunca, cuando se seque el pantano, puede ser que algún paisano nos descubra en el trayecto los huesos del esqueleto del último hijo del llano. Porque el indio solo vive en la patriótica yerra para ser carne de guerra y sucumbir sin historia, para guano, para escoria, para abono de la tierra. Obra integral del viejo bardo Julián Martín Castro, que él la finalizó en el mes de noviembre del año 1928 y grabada por nosotros
después de 80 años largos. Gracias, don Martín. Héctor del Valle. Gracias, don Martín Castro. Soy Miguel May, el matrero. Como presentador, me adhiero a esta obra de don Martín Castro, Ricardo Acebal.